Pe ko siya sampaja sunat toba mas sampaja sunat toba niat nami bawa akan bani wakatai mas sampaja sunat toba dua neraka karena puang Allah Ta'ala. Aku ambil. Jadi maka gampang dia meki pagan na iya pak dia nama rigaga meki pagan na iya neraka na sampaja sunat toba dia nama rigaga namo siratu rakana sampaja sunat toba dia tu nama rigaga itu pedek mega pedek makanjai aga na pangupuna kayak pangupuna tu mak bicara pangupu ki ko sampaja sunat toba angkat tau panrita na kaitkan si bawa sampajange kaitan na si bawa pangupue apa makna iya ro pangupue si tongan pak dongan tu jadi ia agak ia kotoba berarti dosa do boleh tasalange kega na sura makanja ibaca angkat tau panrita makna ina iya makanja apa melo